Beagam suas my phone. Is cím saidúr a gáil caffi, de slatoch ar bán. Cím bratach a bán le réalt goram a chratha agus daoine dawsa, ceiliúr ar siúl agus masc trí hinne. Cinn sort daoine dhéanach le héad. A dalamh ar díarna ní gá fannacha íon an chiasta chun na neamhar chódaigh a phléasca agus iad am gaí. Ní féidir taú le bringál hurtsú mas gán eile ghurtó. Cur stad leis an slad sa stát nó. Cur stop leis an slecht le a hol net Netanyahu nó. Wat tú báir o dro aragan daun. Wat tú daul dench nó I dro nolingsa. Maar, fel áhar? Ha gaza trí hinne. Palestíni a gimpi ar in rodeigen a dhéanamh goí a chosandó arlávas na Zionach. An bully sever kicála cacas an daine bocht. Lena marfa ar an tráid nó tréic is tréachta lena nanál tachta. Tefig an siarse, daine curtha níirse. Blianta fé chos, gan cosanta cá agus coscartha taisil gan cad, iad mar éon catamachas an nad. Ac, in áid glickas na goch, ben cocht a bhí úsáid cníad a dhíbert. Cocht is for réigen. Is a réigen gevitris mar achtin, agus leis an cúpla sá. Is a leid na seans na há. Cos an fé sá ó cháda is faoin sí nef réalt ac ní an son agus an lí a figúl. Ról na gó léanach a gó lena nor a curtar casa ar an scíal gur cogad chuí ceart é seo. Nor a curtar núl go bhfuil an dá héobh cóil clem a chéile. Cacamas agus camaléireacht nor sé grúpa bháin há neartam lán. Agus dóibh siú timp an dain a cain fé sá, seans nach bhain tú gan locht. Tá ein héiránach Americánach cuoinnig ever ról hain. Cuoinnig ever ganara. Far glas sa tach bán le full jarrag ar a láv. Náit rúd cad as an mí núd an aram an úsáid an marú. Ig díal nach mar bilún in gonaí is bua mí faimethe gwynneh sí bhíaltig is lenaí. Agus náid in de rúd a ród na bratan a planan tír nam an batan ag tarn dína trí híras gan bacan lo siúd a bhí an hana. Ig daid régiún sús mar íon fá le císte brela ach de bhaint an na Phalaistín ní léan údar ná cús ceiliúr acu. Ní réite cé ar aib an bhean éair dúgus ag na háite a chur san éair. Fós hain ca bheith cuairmach. Ní onan gníomhartha na his ráile agus bun heachtarach na nniúdach. Religiún bunathe a rá déad a chéile muintras idir chórsan. Israel, umrascá le dia ac fel áthar ní taobh leis ac an chuineh. In áid cardas tá coscar bolog agus ca mí seasamh suas an éidan an dochar san. Gafar an scíal a fiúil a cheistú. Ca héad na sceibh le hóirí. I tsúd scionta leis na cianta, leis na glúnte. I tsúd tréig ag an daunir náisiúnta. Ca fin gahrú armas mór a daun. A bhfuil takeíocht míle uncle Sam le fán. A chiman sóláistí agus isise gaun, atá mun cur cogaigh de réir an UN agus a chúisig na milliún tefig mar réan. A dhéanaan lecheall ar na daoine sa chréoch fé ar go bháin. Cé lo thuair fád a chomhá. Dan níon faoi únsaí ar dhaoine gaí is sápéil ar lá nolog nach mac a freigar cían a gin. Nach dálaigh mac fearg ar in. So, nuair dionach únsaí ar vasc I lár bhí bhenathe Ramadan, cad eile bhí chun tarlúin san. Mas duine morálach tú nach gá taú is é an tú leis na híospartaigh atá marú. Nach an dalamh néfa cían na córeligiúnig na tíre sa chomá. Locht éisteachta. Abra macha. Abra macha tá stigad a chraí. Abra macha tá currá Steve. Abra macha má níon sibh náfuil sa chóir. Gur curratá os for gór. Aberlum náfuil vor gríos vor nanam a chóiríon le lethar nó cruig mar chloc gur cumas a tuc liv fé olinghóirí bochta na Phalaistíne. Seasan na fód is tacaigh leo. Mar ní féidir ar súlaigh má dúnta go deo.